Governu rekoñese dedikasaun saudozu Ministru José Honório nian ba dezenvolvimentu sistema ensinu superiór iha Timor-Leste. Konsellu Ministru aprova ona rezolusaun governu nian ne'ebé hato'o ninia tristeza boot ba Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira Jerónimo nia mate. Governu hato'o sentida kondolénsia sinsera ba família enlutada, no rekoñese publikamente kontribuisaun boot ne'ebé saudozu halo iha servisu ba Estadu no iha dezenvolvimentu ensinu superiór iha Timor-Leste. Iha tersa-feira, meiudia, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório Jerónimo, monu iha servisu fatin no evakuadu ba Hospital Nasionál Guido Valadares, maibé la konsege salva tanba atake kardíaku. Matebian José Honório da Costa Pereira Jerónimo moris iha Bazartete, munisípiu Liquiçá, iha loron 15 fulan Fevereiru, tinan 1973. Oan husi David Pereira Jerónimo no Adelina da Costa, matebian iha maun-alin hamutuk na'in-ualu, no matebian husik hela oan-mane na'in-rua. Saudozu hahú frekuenta nia estudu iha ensinu báziku SDN 2 Mauboke Liquiçá, no remata iha tinan 1986, depois kontinua iha pré-sekundária SMPN 1 Liquiçá, no remata iha tinan 1989, no kontinua iha sekundáriu SMA 2 Dili, maibé tanba situasaun polítika iha tempu ne'ebá la permite, entaun muda fali ba eskola iha ensinu sekundáriu Cristal Liquiçá, no remata iha tinan 1992. Antes kontinua estudu iha nivel ensinu superiór, matebian mós envolve iha rede klandestina, hanesan ativista iha CNRM sub-rejiaun Liquiçá, iha tinan 1990, no tama ba kaixa klandestina 87, ne'ebé lideradu husi Leto Mone iha Aipelu, Bazartete, Liquiçá. Matebian mós envolve iha organizasaun Fitun, ne'ebé lideradu husi saudozu Armando da Silva, hanesan membru iha tinan 1992. Iha tinan 1994, kontinua ba ensinu superiór iha Jember, Indonézia, Jawa Timur. Matebian kontinua hola parte iha organizasaun RENETIL, hanesan membru juradu no kaer knaar hanesan analiza polítika. Tanba situasaun polítika iha tempu ne'ebá difisil, no la iha ona kontaktu ho família, entaun matebian deside fila mai Timor-Leste iha tinan 1999, no hamutuk ho Padre Joseph Daslan no kolega balun harii Eskola Sekundáriu Katólika São João de Brito Liquiçá, hodi ajuda joven sira ne'ebé atu tama ensinu sekundáriu. Tinan 2001, matebian gradua iha estudu dezenvolvimentu husi Institutu Teknolojia no Siénsia Mandala, Indonézia. Hetan títulu mestradu kona-ba estudu dezenvolvimentu iha Universidade Kristen Satya Wacana, Salatiga, Indonézia, iha tinan 2010. Tinan 2001, nu'udar dosente iha Fakuldade Ekonomia, Departamentu Estudu Ekonomia no Dezenvolvimentu iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Asume kargu xefia oioin iha UNTL, mak hanesan xefe Departamentu Ekonomia no Estudu Dezenvolvimentu husi tinan 2004 to'o tinan 2006, dekanu Fakuldade Ekonomia husi tinan 2006 to'o tinan 2008, vise-dekanu asuntu estudante iha Fakuldade Ekonomia no Jestaun husi tinan 2011 to'o tinan 2013, reitór Administrasaun no Finansas husi tinan 2016 to'o tinan 2020, no pró-reitór Inspesaun, Auditoria no Kontrolu Kualidade husi tinan 2021 to'o tinan 2023. Nu'udar membru Konsellu Jerál UNTL husi tinan 2015 to'o tinan 2016. Hala'o knaar nu'udar adidu komérsiu iha Embaixada Repúblika Demokrátika Timor-Leste iha Jakarta, Indonézia, husi tinan 2013 to'o tinan 2015. José Honório Jerónimo hanesan kuadru Partidu Demokrátiku ne'ebé hetan nomeasaun hodi asume pasta nu'udar Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura iha nonu Governu Konstitusionál, hahú simu pose iha loron 1 fulan Jullu tinan 2023. Lamberto da Silva, GMN.